Tere, hea köögisõber! Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis. Täna ma tahan teha värske kapsa plaadikooki. Ja selleks on siin olemas mul 3 muna. Nisujahu on võetud siin 7 suppilusega täit. Hapukoort on 5 suppilusega täit. Majoneesi on 3 suppilusega täit. Soola 1 teelusega täis. Kergitusainet on 1 teelusega täis. Värskest kapsast on mul 500, siin on ta 550, selle sisu võtan siit ära ja jääbki mul 500 järgi. Ja võid on 125 grammi. Võid. Ja peale siputamiseks läheb riivjuustu. Ja siin läheb niimoodi, et riivin selle kapsa hästi peene riiviga, hästi peeneks. Ja siis asetan vormi, võiga määritud vormi, ahju vormi. Nii, ja siis sulatan või ülesse mikrolaineahjus ja siis kallan selle ühtlaselt kapsale. Ja siis nüüd segukaussi ma võtan segukausi ja sinna ma segan munad ja lisan hapukoore ja lisan majoneesi, soola. Siis segan kõik kokku ja siis jahu ja kergustusaine need liidan kokku, segan kokku ja siis lisan sellega juurde ja saabki ühtlase ja siis kallan sellele kapsale, kapsalaotan sinna vormi põhja ja siis kallan segu peale ja läheb ahju 190 kraadi peale 30 minutit. Kui kook on ahjus 190 kraadi juures olnud 30 minutit, siis ma võtan ta välja ja üritan sellest vormist kallata tagurpidi lauale või ehk teisiti öeldes sinna vormi tagasi, aga siis tagurpidi. Nii et kapsas jääb peale ja põhi alla ja siis ma siputan talle peale riivjuustu ja panen 5 minutiks uuesti ahju. Head õnnestumist! Siin ma või nüüd sulatasin mikrolaineahjus üles ja nüüd ma määrin sellega selle vormi ära. See selleks, et pärast on võib-olla ehk kergem seda kõike kätte saada. Ma pean seda välja keerama tagurpidi. Aga ma usun ka, et see, mis ma pärast kapsale selle või peale kallan, ta nagunii läheb siia põhja. Aga no vähemalt külgedele nii palju ta ei lähe. Aga hüvaks juhuks määrin ta kokku. Sest ikka tahaks, et väga laabuks kõik asjad. Ja kui ikka pingutada, siis võib-olla ehk saab ka parema tulemuse. Nii, sest selline ütelus on ka olemas. Kui sa pingutad 100%, saad kätte 50. Ja kui üldse ei pinguta, siis ei saa üldse mitte midagi. Nii, vorm on olemas vähemalt, kuhu kapsast sisse panna. Ja nüüd ma hakkan kohe kapsast siis hakkima. Kapsas on mul siin. Ja hästi peeneks on vaja teda saada. Ja hästi peeneks saab siis niimoodi, kui siit nuga peaks muidugi terav olema. Mida peenemaks saab, masinaga saab ka teda teha igasuguste viimutajatega ja mul on need olemas kõik, aga ma saan nii kiiremini võib-olla, kui masinad sättida valmis. Ja näete, siin ma saan nüüd siis, on vaja hästi peenikseks teha, hakkida. Mida peenemad, seda parem.
saab veel kokku pühkida ka laua pealt ja see on kõik puhas laud ja kõik on, nagu öeldakse, toidukraam. Kaduma ei tule midagi. Nii. Ajan ühtlaselt laiali siia. Nii, nüüd ma kannan siia peale sulavõi. Üritan teda võrdlemisi, et ta igale poole vajub. Mingisuguse nirena. Nii, saigi kõik. See hea kraam. Nii, ja nüüd ma võtan ühe segukausi. Ma hakkan segukaussi nüüd tegema seda. Munad löön lahti. Võtame suurema kausi, siis on hea segada. Võtame väiksema. Nii, siia piisab ka 3 muna. Ja vaatame siis selle kausi kõigepealt. Iga muna peab eraldi. Vaatame, mis muna sees on. Kas on õige kanamuna. Nii. Võib ka nõusutada, kõik on okei. Minul on nad kodukanamunad. Ja värsked ka. Minul, näete, aga nii on garantii, et saab kindlasti korras munad. Ja selle võib siis nüüd segada, lahti lüüa. Mul on tegelikult olemas visplid ka igasugused. Võib sellisega lüüa ka käsivispliga. Siia võib sisse panna ka soola juba. Vahule pole vaja lüüa. Nii. Ja siia läheb sisse kõik korras. Paneme see majoneesi. Siis läheb hapukoor. Küpsuspulbri paneme jahu sisse. Ja siin ei olegi muud. Ütleme segamini ja siis küpsuspulbri koos jahuga segame eraldi ja sõõlume siia sisse. Ja siis kallame ühtlaselt kapsa peale. Jälle vahlu. Väga lihtne, kiire. Venekeelses internetis kirjutab selle kohta, et see on laisa perenaise kapsapirukas. Et hästi ruttu ja vähe tegemist. Noh, see on elus nüüd. Ja nii, ja nüüd see jahu, selle segame ka siin. Vaatame, millega me segame. Kõik peab olema käe-jala juures. Selle vispliga saab ilusti segamini segada ka. Aga mõni ütleb, et pole, küll ta sõela peal läheb segamini. Noh, ja ongi segatud. Ja sõelaga muidugi sõelume läbi ka. Nii. Võib ka jupi kaupa. Võib kasutada elektri, neid segamisi, vispleid ja kõike. Aga näete, käsitsi teeb samamoodi selle kõik ära. Nii.
ja see peaks olema selline hapukoore taoline segu. Natuke paksem hapukoor või selline. Ja selle me kallame peale siia. Ta ei lähegi sinna sisse üldse, kapsa sisse, ta jääb nagu põhjaks. Ja nüüd hea. Nii, ja nüüd me kallame siia ta peale, aga ma võin teda natukene nüüd siluda ka, et ta nii väga kohev ei ole. Natukene pressida võib-olla kinni ka. Muidu ta, ma kardan, et muidu ta läheb liiga, imbub sinna sibula sisse, sibula vahele. Et ta peaks moodustama nagu põhja. Selle kapsa, see natuke silundada. Nii, see kapsas. Vaat nüüd on ta natukene nagu siledam ja tihedam. Ja siis ta nii väga ei imbu see ainas sinna põhja vahele. Nii, nüüd peaks ilus olema. Ja nüüd ma üritan ta siis kallata siia peale. Ja nüüd lähebki ta ahju. Ei taha vastu rinda võtta, määrin särgi ära. Aga klaasiga on üldse, klaasnõudega ikka võib õnnetus juhtuda, nad on rasked ja libedad ja sellepärast nad tahad kinni hoida kuskilt, aga et ta käest ei kuku. Nii. Ja nüüd ta läheb ahju. Kui vaja, siis te saate natuke nii-öelda ühele poole, teise poole kallutada ka. Noh, ja siin ta on siis mul. Näete. Nüüd ta läheb ahju. Head küpsemist on. Siin ta ahjus nüüd ilusti küpseb. Pealt on juba pruun värv. Varsti läheb ahjust välja. Kook on nüüd laual. Kapsakook. Nüüd on mul ülesanne ta siin keerata ringi. Ma ei tea, kuidas mul õnnestub, aga ma üritan sellise variandiga, ma panen siia peale ühe plaadi. Ja siis teen järsku liigutuse ja keeran ta teistpidi. Siin tuleb võid kindlasti laua peale, aga midagi teha pole. Niimoodi. Ta ei kukkudki veel, aga kukub. Kukub. Peame natuke raputama teda. Ehmatama. Nii, tuli. Midagi tuli. Nii. Nüüd on ta siin saanud ühtepidi. Aga mismoodi ta segab nüüd mul teistpidi keeramist, kuidas ma nüüd ta sinna vormi saan. See on jälle üks mõte. Et kas ma lasen pikkupidi sisse või ma vist lasen ta vist pikkupidi sisse. Selline tunne, et ma võtan ta nüüd niimoodi ja katsun taga sõita. Ma vaatan, kas ta liigub. Nii on ta lahti. Ta libiseb mul. Hakkab libisema. Noh. Julgus on pool võitu. Julge hundi rind on karvane. Nii. Ilusti võtame põhja. Seda mul ei õnnestunud ringi keerata nüüd, aga ma ei hakka teda, ma võin teda natuke lahti torkida, aga ma alles võin enne ka selle ringi ära keerata siia. Aga nüüd ta vist on nii tihkel see, et enam ei saa.
nii, olgu, las olla, me sööme ta nagunii ära. Ja nüüd ma siputan peale selle riivjuustu ja läheb 5 minutiks ahju. Ja ongi meil kapsa pirukas valmis. Proovige ka teha ja kommenteerige mulle. Nii, nüüd ma teen uuesti ahju sellega. Head küpsemist tal. Kapsapirukas on ahjust väljas, ilusti küpse. Nüüd ta natuke jahtub ja hakkame proovima. Proovige ka teha. Igaüks sai kapsapiruka lõigu ja see on siis minule. Aga ma juba sain maitsta võrratult hea. Proovige ka.